nyang bagi nyang teudekat nyoe, apa? Jadi, syedara lôn, nyoe na salah sidroe warga geutanyoe, ureueng chik geutanyoe, tinggai Sibatang Kara. Ya, mungkin na keukurangan, mungkin apakah ada keukurangan. Nyang keunyoe syedara lôn, po rumoh nyang meureugo di blang gak tupah, nyang beureuko nyoe memang dalam macam suasana nyang uroe raya mah. Sambil suasana uroe raya kan lagi daerah rumoh lé kan. Ya. Kapeng mah. Jadi, nyang nak tupah mah, tiep uroe. Nyan na ureueng yue tiep uroe, tiep uroe, nyang hana, hana. Hana, mah, ya. Paling droe sinyak mandum rumoh? Peuet ni. Peuet droe. Ka meukeuluwarga mah hana? Hana, ka bibi udah. Oh, baru-baru nyoe mak, ayah lagi deungon tanyoe, mak. Ya. Mudah-mudahan berharap semoga mata almarhum bisa diterima dia, insyaallah, mak. Jadi, mamak lebih sabar, ya. Jadi, mak, dengan kondisi rumoh lagi, mak meunyoe ujeuen kiban cara, mak? Hana beudôh peugah, lôn lhap nyoe jabrok, ka saboh-saboh umpang, habéh jabrok baru lôn jeuet langkah, mak, noh. Nyan dia manyak bebek, nyan jam buleuk hayo-hayo. Dapu mak inoe. Ya. Dapu inoe. Jadi nyoe ruangan tu mak ya? Kamba. Kamba mak ya? Hana paih deh. Kebutuhan sehari-hari, menuju ureueng chik tanyoe. Salah saboh jih, yaitu breueh nyang 5 kilo mak. Mak limong. Alhamdulillah. Kalian na sirup, na saka, na date. Apa? Mudah-mudahan lakée doa mak nyang bri sumbangan nyoe dan nasi, eungkôt sie leubeh kureueng 2 kilo. Apa? Terima kasih mak, kamoe lagée cit mak apa?